Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja bañçi ekkán bidiyó giya goijjum. Allama Ikbalor, Doktor Allama Ikbalor uggwá cér. Lamba no goijjum, lamba bidiyó maincé no saá. Añáttuno eddún lamba banaiyóre no sailé ocánti lage. Etolla baiththá baiththá bidiyó banaiyum. Lamba bidiyó manúicottún ekkána boring lage. Kiyá, educational ziníc iín beggúnolla noó toó. Te iínor ekkána alada giya asé, nicá asé. Zará educational study fosón goré, ítarallá 2, 4, 5 gónta óileyo, aññí endilla bidiyó dekkí dé educational or mazé 4 gónta 40 minet óla. Aññí ekku thanor mazé sai félaiyí. Zibáye bidiyó rekod goijjé, íba ekku thanot goijjé, mazé mazé bos faní háibolla ekkána gorí giya loiyé dé eddúr. Te yá baiththá, 5 minet, 10 minet, yárttu beci no zaiyum ar. Te Doktor Ikbalor cér óiye dé hondilla, تیرے دین و ادب سے آ رہی ہے بوئے رہبانی۔ Rehbani hoilé hoó, rahbani hoilé hoó. تیرے دین و ادب سے آ رہی ہے بوئے رہبانی، یہی ہے مرنے والی امتوں کا عالمِ پیری۔ Doktor Ikbalor duniyair mazé zeto dhoilla koum asé, kiyó torokki gorér, ar kiyó nisor mikká zargói, ar kiyó dóngco ói zargói, borbad ói zargói, tobá ói zargói. Toi tobá ói zargói dé ítarar kahani hoódde, ítarar hálot hoódde. Hoódde, تیرے دین و ادب سے آ رہی ہے بوئے رہبانی، بوئے رہبانی، rahban, raheb, Arobi lofzó íba raheb, rahab, raheb. Raheb hoóde zará duniyaidari sári diyé, duniyaidari eri di félaiyé, cúde ebadotor mazé mocgúl ói giyé gói. Cúde ebadot, akhérot, duniyaidari eri di félaiyé. Kiristan ókkolor bútore Hozorot Isa alaihissalamor baade Huzur sallallahu alaihi wasallam aiyé dé, ér bútore mazottu 400-500 bosór no zane yá, thaim yíanor mazé raheb kiristan ókkolor bútore beci uiththé. Huzur sallallahu alaihi wasallam gura táite Siriyar mazé sodori goittó zadde sañsar fúañti. En thaimor mazé Huzur sallallahu alaihi wasallam ze nobi óibo dhoóñr óiyoré, yíanor prediction ziyán goijjé, pecongoi ziyán diyé, íba uggúa raheb adá foñtot. Huzuroré dekíyoré. Raheb mani zará duniyaidari eri di félaiyé. Kiristan ókkolor bútore saint, Inglicor mazé saint hoó, saint. Becá beci uiththíl. Ehóno táibo, éñtte kintu duniyair mazé, insánor historyr mazé sobse foóila raheb, zará duniyaidari eri di félaiyóre, mani akhérotor loiyóre lagi giyói, topoiccá goittó, sádona goittó, diyan goittó. Yar baade hísab goillé kiristan ókkolor uddá age Buddhist dórmor mazé aiccé. Goutom Buddho, Goutom Buddho raheb, duniyaidari eri di félaiyé. Toh Buddhist dórmor mazé yó duniyaidari eri di félai, ítara magi magiyóre bíkka gorí gorí hádde no niya, duniyaidari eri di félai, nizor sádonan loiyóre lagi giyé goi. Íbare hoó de raheb. Musolman ókkolor bútore sufi, fissab, sufi sáb zuún asé, uún raheb. Duniyaidari eri di félai, mani ebadotor loiyóre lagi giyé goi. Tóile endilla hári ek Hindu ókkolor bútore asé, Hindu ókkolor bútore sádok, sádona goróinna, sádu, ítara raheb, sádu ókkol asé, jugi, sádu, becar hom hári ek dórmor mazé asé, zará duniyaidari eri di félai, nizor diyan loi, nizor sádona loi, Hindi, Inglicor mazé zibáre saint hoó, íba Hindir mazé, Sanskrit language or mazé sant. Indo-European language zibá asé íbar mazé ekkán ekkán hotá hoónor giya bec kom de bos. Indo-Aryan language or mazé endilla. Ekkána bec kom de kintu lofzó uggúa. Uitará saint hoó, itará sant hoó, eddur bec kom. Toi Bormis Tormisor mazé yó dhoóñr dhoóñr endilla giyar, ei Bormis Buddhistor history forede eçe dhoóñr dhoóñr endilla giya ókkolor eçe aiyé to, zará duniyai deri de félai. Dhoktor Ekbale hoódde, "تیرے دین و ادب سے", adobor motolob óiye de yián tu lifestyle, lifestyle culture. Hóde tor din dórmo edde tor culture ottún ki aiyér? Bu hóde fragrance, kúcbu óile kúcbu, bac óile bac, kúcbu óile kúcbu, bodbu óile bodbu. Banglar mazé hóde gran, Banglar mazé uggúa óilde sugondi ki, sugondo, gondo. Hóraf bac zibá asé íbaré hóde gondo, ar kúcbu zibá asé sugondo. Dunuware milaiyóre zibá niki giya aiyé, íbaré hóde gran. Zibá nakor mazé gom óile gom, hóraf óile hóraf, zibá niki foóñse, bac foóñse, kúcbu foóñse, dunuware milaiyóre nam óiye de gran. Añárar hotár mazé náile nái ki goríba? Añárar íba to elmi hotá noó to. Tóile hóde tor din, din mani dórmo, religion. Hóde tor religion edde tor culture, tor lifestyle ottún ki aiyér? Rahban, raheb ókkolor, zará duniyaidari eri diyóre mani Musolman óile Allah Allah gorér, Mog óile, Borma óile fora fora gorér, Buddhist óile Buddho Buddho gorér, Isu Isu, Jisu Jisu gorér, duniyaidari eri di félaiye. Kiristan ókkole Isu hoó, Jisu hoó. Hindu ókkol zará sádu asé, ítara nomo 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 gorér, om om gorér. Hóde íinor gondo aiyér, bac aiyér, íinor fragrance aiyér, íinor gran aiyér. یہی ہے مرنے والی امتوں کا عالمِ پیری۔ Hóde e zinis ziyán yián, e ziyán ziyán hoóir, ze koumor maze duniyaidari eri di, mani cúde sádonar maze lami zaibogói, cúde raheb ói zaibogói, fungri ói zaibogói, fir ói zaibogói, sufi ói zaibogói. Hóde koum íba, e koum íbar alome piri mani pir hóde bura. Farisi lofzor maze pir hóde burare. Añárar hotár maze fissaf mani ei zibá niki sádona gore duniyaidari eri di félaiye, íba añára musolman ókkole fissaf en hoi. Íbar mani kitabi lofz óilde sufi. Kitabi word óilde sufi. Zibáye tasawwuf ektiyar goijje sufi óiye. Íbar añárar hotár maze pir hoi de, kintu asolor maze pir óiye de Farisi lofz, pir mani bura. Hóde alome piri mani endila ze koum ói zaibogói, koum íba mani ki ói giyói, bura ói giyói, komzur ói giyói. Bura óile manúic zendila komzur ói zagói, koum íba bura ói giyói, komzur ói giyói, íbar moot hañsé aiccí. Zehón manúic bura ói zagói naturally, uggúa fua gura, ehón óiye ehón morer, sekenor bútore, gónthar bútore morer, yián natural, yián dóra no za. Ói zagói. Kintu insánor boc mutabek zehón manúic bura ói zagói, naturally íba mootor hañsé foóñiccé goi. Naturally. Kuduroti toror uore, Allar mani ze ekkán duniyai nezam asé yiánor bútore. Adá bosót morer, fua hale morer, íba no. Naturally uggúa maincé ze boyos fa. Etolla hoódde alome piri. E ummotor mani bura halotor maze foóñiccé goi ummot íba. Íba moitte beci deri nai ar. Íba komzuri halotor maze foóñiccé goi. Hotá buzón né aññí ki hoiyí? Añárar koumor uore añára zeddúr dekí aiccí, zeddúr dekír, aijó foijjonto añárar manúic iínottú niyoli no fare. Dhoktor Ekbale ze húciyari gorí diyé. Kiristan ókkol mani komzur tákite, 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 ei faduri ókkol mani ei ítarar saint ziín accíl, Íinor kontrolor mazé tákite, tákite, tákite íbaré hoó de Dark Age, Yurofor Dark Age. Mani dark mani añdár, añdáror mani zobana. Lasottún Protestant niyoli íinoré said gorí, ítara sains teknolojir uore torki óiyoré tarfore uor mikká uçí giyé goi. Kiyá duniya yíanor mazé táile, duniya yíanor mazé mehénnot gorá foribó, yíanor mazé háa foribó, fiñdó foribó. Zodi manúic beggún duniya eri di félaile, hoor hoçé faiba fiñdíbolla, háibolla bát hoçé faiba, háibolla ruthi hoçé faiba, kéti no goille sobzi hoçé faiba, mas no saáile mas hoçé faiba, goru sóol no falile gusto keéngorí háiba? Añáráttu zuún fissá ókkol asé, sufi sáf ókkol asé, úne hoor aró sáf sáf dami dami hoor fiñdé, úne hána bála bála há, íte murit ókkole aní aníyoré fúañidda fúañidda gusto mas, bála bála fúañidda fúañidda hába. Hána no háiyum aññí, hoor no fiñdúm eén to no. Huzur sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé, "Al yadul uliya khairun minal yadis sufla." Uoror át nisor átottún aró behétor, mani doinna át, nisor át mani loinna át. Sufi sáf ók, fissá sáf ók, zibáre murit ókkole aníyoré der, fissá sáfor át nise, muritor át uore. Íbaye mehénnot goríyoré, hamaiyóre, aníyoré íbaré hádiya dedde, bokcíc dedde, hádiya deddóro. Thiañ foicá óilok, hoor sóor óilok, hána fina ók, doinnar át uore, loinnar át nise. Fissá sáfor át yían zuwa kúru uggúa, córaf kúru uggúaye hamaiyóre aníyoré dedde, ítar átot, ítar yían uore to, fissá sáfor át ítar átottún aró behétor no, ítar át behétor, íte zuwa kúru óileyo, íte córabi óileyo. Kiyá íte doinna, uiba loinna. Lekin añára behétor honnán thárir, íbar Allaye gabi modot gorér, maincé aní aníyoré der. Fissá sáfe foicár uore gúnzar, ín gorí goríyoré. Íbar fuain sáin mani forot sorot goríyoré soler. Tuáñra honíkkar hána no háiyum. Aññí duniyait eri di félai, endilla fissá sáf deikkó né aijó? Endilla fissá sáf to aijó no dekó. Endilla sufi sáf to aijó no dekó. Tuáñra honíkkar hádiya no loiyum, tuáñra honíkkar bokcíc no loiyum, tuáñra honíkkar hána no háiyum. Aññí duniyait eri di félai, Allah Allah fol ói giyói goi. Eén fissá sáf deikkó, fúinno, dam haré do. Endilla manúic, ó mare, íba Allar hás banda. Ekkán fúnni de, uggúa sufi sáf, toblig zomator mazé sille háite háite sufi sáf ói giyé goi. Íbaye Allar arcór mazé mani, Allaye feresta ókkolor loi ki biyasana goré ín hoói fare. Añárar Arkanor Mondhúr hotá, manúic íba Mondhúr nam dóri kiyá hoitám, namó zani. Íbaye Allar arcór mazé Allaye feresta ókkolor loi ki biyasana gorér íno hoói fare. Lekin nizor manúicoré, nizor elakar farar manúicoré, elakar manúicoré Mog Bormaye ze tobá gorí félaibolla, borbadi gorí félaibolla ze ki plan gorér, ín hoói no fare. Elakar maincóre ínolla uñciyar gorí di no fare. Etolla hoódde, iín loiyóre tuáñra fori táko de koum. Rahabaniyat loiyóre ziín tuáñra fori táko de koum, ítarar matár uore lo de koum. Tuáñrar alome firi, tuáñrar hálot óiye de, tuáñra koum, nation hísafe bura hálor mazé, old age or mazé, older uddá no, old age or mazé, fir mani old age. Zará óittor 80 bosór, 90 bosór bosói zagói. E hálotor mazé foóñiccó goi, tuáñra moitté bor bicí deri nái. Yían mani Allama Ekbale fúñciyar gorí de, dinottú neeliyóre aijó goi. Progresor ikká aijó goi, mehénnot gorá cíko, mehénnot goró, elóm foró, duniya yíanor uore mehénnot goró, duniya yíanor uore mehénnot gorí tola banailé, tar baade tuñí yíanor uore tíaiyóre ebadot gorí tói akerot hásil gorí faribá de. Bideci bideci musáfiri gorí gorí rifuzi ói ói kiyór ebadot goríba eçé, ki goríba? Etolla hoódde, تیرے دین و ادب سے آ رہی ہے بوئے رہبانی، یہی ہے مرنے والی امتوں کی عالم پیری۔ السلام علیکم۔